le houhgra thaoh souhmo se ong ha sara Tripura wo chini kaskau bai malai mbaoh ye chung tini yo ro Dumbur wo souhphai ha. Are bo takhu rao mkhu rao ni nrao mbaoh ye kosto sasti khe ye chung video chouh ye tui phai yo tini ro chini kaskau chini sir song bai malai ha, are bo ye kaukma rao salai nai, are sir tini yo nrao ro phaimo nrao le ro kairi achouh tongmo kman bo ye ro kairi rao achouh ye ma tong phi khe nrao ni kam rao ma mma mpha bo de phai phi de, bsa tui bo phai phi de, chini nai tongnai rao takhu mkhu rao no sa sa nai khe ye. Bono kabo sing yao sir. Bo khe sir no chini je kaskau ni nouh, ksung waksung phaikhlaimo. Boro ama Dumbur tirtho wo. Chini je Bru sompraday ni ba panda wo. Ba chung boro kairi tang le tini bipod apod rao no chung chuba mung chuba lai yag ou. Aro bsing yo chini je ksung waksung wo je chini ro Dumbur tirtho mela wo. Jara nouhkhong baoh ye manasi khe nai, bsang baoh ye manasi khe nai, mangphang baoh ye bikri tang khe nai, ro ni bipod apod ta hing khe, chini tongthai kroi tong ha hing khe, je kuno osubida hing khe, tini sira hing khe se, keha ro bo, RSF dhormo ni hoite ni je keha. Dara ma phani je pendu khe nai rao no. Tini pendu khe sing khe bosro dan nang ou. Ri ri ane nang ou ye. RSF dhormo ni. Tini ro wo ama Gomti Khristo wo. Dara pendu khe nai rao. Ri ba phung ja wo. Bang ba le sara mela wo phainai rao, tini no wo pho tongnai rao, chini je wo soro waiha, nije nije Isor bai je ha bai bisa khe mana si khe tongmo, bsa tei ma wo mana si khe tongmo, je pobitro tirtho ni din no, ama Gomti ni je Dumbur tirtho wo, tini chini je Tausa yagra wo, Pongso Debotar mtai tong ou, o mtai wo, jara dhorson khe ye, tini tirtho wo, pobitro toima ni toi, toi ku ye, tini nije ni odhormo, ohongkar, pap, joto de mukto, mukto, ama Ganga hing ye, tini o tirtho wo, phailai pailai wo, o phailai wo, phailai wo. Tini joto jati chini je 19 dopha, 20 dopha, joto Tripura ni je jati. Paiphlai ya kha, maja nang ou. Tini oro wo je tirtho phaiphlai rao no pho. Tini joto je, chini je sangsari dhormo, ba Khatriyo dhormo. Bisas khe, ama bai, dhorson khe, kaham khe, kaham khe rao khe, kaham khe kha ayu. Rao ye, khali boni boni, joto bai khe, tini dhormo, kormo, tini YouTuber, kisu ta kong sumani, chini Kaskau Rai Porishod. Chung bono bosor bosor chano, akhe bono khe chini kau bai khe chano, nini kau bai khe, oinaino jati kau bai khe, kairi. Nrao bo kairi nouh, khe sir kairi nouh nrao bo taoh bai khe bosi bsih tang ha. Chung bo bai khe bosi broi tang ha chung ro wo. Bosi broi tangmo sing no joto ro wo keha khe zaga, tongthai kroi, pathai kroi rao, ro wo asoi khe. Hing khe nrao, nrao to Kaskau Rai Porishod. Nrao dol to, hing khe nrao dol mungha chouh de ro Dumbur wo phaiphi, hing khe tre oinno chini Bru ni to tin jona ba khrouhtham chudri rao ka wo brao ni hing khe Songrongma so, ba hing khe tre matang brao dol rao le ro wo mne phaimo kroi de, ba nuh nuh phai phai. Brao no, brao le bodi rao le chesta la phi ya de. Brao to Bo ni mani sostan brao ni. Brao to keha eri. Brao ksung wa ksung ni samung ya, brao keha government, political right, abo ni loge wo tongmo ba, brao no tong le tongthai nang ou. Bo se brao ni uaisouhmung wo, bo ni mano chihnai chih ya brao ni bepar, abo no chung si ya. Chung khe chini je samung wo, chung nai ye, kroi ni bsa rao no, brekhe chuba mai ni hing chini uaisouhmung wo se, chung bo tai ni no ta, RSF dormo ni je, guru rao bai ma bai phai di, chini brouh le onek gorib se. O gorib rao no ri kaham de ri. Taklai ni khe chung gorib. Khakchang hing khe mama bo, sir, sorry. Bo je boi nuhmo, bo le kma kma ni boi sisa nung khosa ye chini takhu mkhu rao no sa sa khnari khunai khe chanai, bo khe bo ni, bo khe bo ni hing ye, jang camera wo sa nuh rimai khe chanai. Chini Reang rao doino komani ni samsi yo je no Tripura rajyo no rokha khe phainai rao ni. Chini Reang wo Raikchak Raiksom tong ou. Raikchak Raiksom ni kahini brao to ma khe na ha, abo khe bo. Bo khe takhu rao hing Raikchak Raiksom ni boi, bo khe takhu rao nailai di. Hing sing khe ksung wa ksung wo chini ama Dumbu Tirtho wo bre bre khe ongphai, boro bre bre khe mtai tong, abo ni boi de, mane chung de Reang rao, mane saphaimo, tang saphaimo ni boi khe bo, pobitro toima hing ye chung boro. Bo khe puja khe yagmo boi ong ha na ne? Hing khe bo khe puja khe yagmo boi, je nang lanai hing khe lamai ou, krungmai ou, aini number wo nrao call khe di, hing khe bo sir song ni boi rao no ang la ri nai, are mi, nrao no nai di. Jang taoh chung tong khe, chung jokhon 2018 wo, 2018 wo sing khe Korbouh wo chini je Kaskau Rai Porishod somaj hoite chung ama mainoma no khulummo ni ekta boi bo khe chung tiyar khe khe Kaskau mai khulummo. Are hing ye chung boi tuisamo bo sing khe Kaskau mai boi. Boro sing khe mtai, aro mtai le se tong. Abo ni nuh khna, hing khe bo khe Kaskau mai khlummo ni boi, are mi takhu rao mkhu rao nrao si khna, jodi se lamchu tong ha hing khe, aini thing yo contact khe di, hing khe nrao lamai nai, ang sir song bai malai ye ang bo boi rao no nrao no help khe ye yaphai ri nai hing ye nrao no asa khe ou, are mi jang, tini bo, taoh wo kamsa baoh themo le khe kma ni bo mi klái, bo sitsa. Bo khe RSF dormo ni hoite chung je brao no chung saing ha, chini je gori gosa rao no ri kaha pho rimai ya sing khe brao je brahmon no dan khe mani khaikhe le mai phi ja hing RSF dormo ni abo ye brao chung no help khe phai di jang ni bo khe taklai yo. Abo ye takhu rao no joto no phai di chung ha ha. Mane kau baha, yapri baha silai ye, chini dhormo no rokha khe nai nang nai, chini jati no rokha khe nang nai, chini jati no rokha khe sing khe, chung ha tong nang nai, asuh kau sa ye no, tini YouTuber rao tong buskang wo kau sajamo, joto no paiphlai ya, paiphlai ya, hambai ri, asuh rao no sa ha, ang khe bo, chini je guru, aini porichoy sing khe, Kaskau Rai Porishod ni, Kaskau, aini mung khe Kripajoy, bsa mung khe bo Mongolpha, panji khe bo. Para khe? Para khe bo, Khowai Teliamura, Hajrapara. Acha, ha. Last.